ta không đâu mà vợ cái tay người quăng bài xin ra rồi vợ tay sao em mà đâu giờ phô cái phô Watui belai bangma bai ban bai woi tol chajak obo bai nogo tongnai rok kisisani bagoi si thuinani kati siwo nokni takhum mal mata joto kosok thangbai kha nok kahamsi bai woi hachen tuisa paikha sirugui kabo nasigui mokol yogjak nok kaham tui kuplung laiwoi nok huk bai bai kha tei nokni manai khunui rokbo kusok thangbai kha nokhlasi সমুদ্র sasiwo yang agolebo সমুদ্র sajak yang diprasa amsaibo belai watui phaima bai tula sikok ardi block bai khobjak purbo behala bari adc village ni bongsi ram kamiwo watui belai phaima bai ban baiwoi nokhok tol chapai kha obo bai kamini lukuro sirugui kaplaijak nai di mangpli di report Jorani News. Nungkai tini nih ban bayi bu ini cung kelamani cung abo samni ban tei koi puri barok uro dongsong kha koi puri barok damage kha borok da thika abo kai cung chai me cung chi thika mo korangi sakabo legani watana thango thena hina cung wa sorai tongo jokhon te gorogo chapai pruchi cung buni huk tongbai chi kasai manchilo thuchi thibe kamu cho aso abo sangkha tini aro rega choli ho na e chini u jaga ole ga thuchi thibe kamu iko na di cho busa jak cung joto no ke takung ni nok khai biang phai iko no an takung lo ko thamai ka po soi ta takung tong mani ke yang to nukui ma kha chung te ayang go norok je tabuk phai mani rega ni hoite tabuk phai mani ke koita nok rok baijak nukhana ko no hoite ta no kha bottom hon no thamai ka rondo gora guru ko chok joto no chung tabu si chapai no ro bonai mano yo nei thani nai de chung khai tabu si borong ni phayo chung ka blai mang chung ka ayang go tui ni bangoi chung basai malia ko ko che abo khata chung nukha ke chung ayang ga hapung ni enga hapung hatai ni hoite ke noro bahai mangli nugui phai ka chung ta ayang thang malia abo phai ka bo pore ka hu khai ja ngo bari khai ja ha bura diwa ba joto no ses lam to nya bo khai bini hu tong mai chi chung ko sai man chi wo ya kai chung thi bai ka mo tini ke norok tini rega wa koijon thang chini yang no chung ko jana si asto jana te yang ko ma ba kani doro bo ayang wa tana hi thang wa bo hapung hatai ka bai kha bo edc village ni nong mo chimuda bo edc village ni andar klai chini mo purbo behara bari ta tampara klai bomshiram bari আচ্ছা ঠিক আছে আমরা